Sesungguhnyo orang beriman yang istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah, mako datang akan mereka itu malaikat. A kato malaikat, "Alla takhafu wa la tahzanu." Jangan kamu takut, jangan kamu risau dan rusuah. Allati kuntum tu'adun, yang dijanjikan akan mereka itu surga. Ibu-ibu jamaah majelis taklim yang kami hormati. Kaji kini yaitunyo, allazina qalu rabbunallah, innallazina qalu rabbunallah. Orang-orang yang mangatokan Tuhannyo Allah. Summastaqamu, kemudiannyo istiqamah. Yang dikatokan istiqamah, yaitunyo tetap. Tagak e ndak bapaliang, duduak e ndak bakisa. Tetap dengan agama yang benar, tetap dengan syariat yang lah ditentukan. Di makna istiqamah tu tagok, taguah, kuaik, summastaqamu. Apabila mereka sudah istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikat. Mako datang akan mereka malaikat. A kecek malaikat ka baliau, "Alla takhafu, jangan kamu takuik. Wala tahzanu, jangan kamu risau." Kenapa? Karano Allah Subhanahu wa Ta'ala mendatangkan akan mereka, yaitunyo kehebatan iman. Dengan kuaiknyo iman, dengan istiqamahnyo dengan agama Allah, maka ikolah urang-urang mukmin yang benar-benar istiqamah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di urang istiqamah itu urang angku, urang nan tagok, urang nan taguah, urang nan indak ragu. Jadi, baa awak tu tangko? Istiqamah tu baa awak deh? Mangko awak picayo diri dan tatap mangamalkan. Ma contoh, awak istiqamah satiok sudah sumbayang manyabuik subhanallah 33 kali. Baiak uni etek andai bajumaah ataupun surang je. Kok sumbayang barjamaah awak yolah tongko diikuik imam, pi awak sumbayang sorang jo nyo tongko. Ya udah, sumbayang sorang juo bisa manyabuik subhanallah. Awak kan wa ilahukum Allahumma antas salam tu ndak dapek dek awak tu. Iyo ndak dapek, indak melah. Lansuang je ilahi Rabbana subhanallah. Sudah istighfar, dek Fatihah tigo kali. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi rabbi subhanallah. Ah, bilo awak alah urang istiqamah, mako awak tetap. Baiak sumbayang barjamaah, baiak sumbayang sorang, awak tetap manyabuik subhanallah. Kenapa awak tetap manyabuik subhanallah? Awak istiqamah. Istiqamah tu arti tagok dan kuaik, tetap ndak baubah. Tu istiqamah namo tu, Nik Nita. Ndak ado baubah-ubah doh. Yakin, samo jo manggaleh. Jua bali, ndak jua bali, awak nggaleh nye. Kadang-kadang ado lo kawan, ndak jua bali, banti manggaleh. Sedangkan lai manggaleh, ndak jua bali, apolagi baganti. Amuah jua bali kati tu. Yo, nggaleh Sungai Limau. Ndak ado tajua galeh doh. Banti je manggaleh. Lai amuah tajua jo kati lai tu. Sedangkan lai dibukak galeh, lai ndak tajua, apolagi baganti. Baa caro tu? Takah tu lo baibadah. Sedangkan lai baibadah awak, lai basadakah, lai sambayang, lai naiak haji, lah baumrah, sagalo macam. Indak juo doh. Kok kunun lah, kok kunun. Kok kunun lah, kok kunun tu ndak tantu den barati apo mukasuik tu. Oh, itu tu. Kok lah ado sialah deh. Ah, rugi tu. Eh, rugi besar lah. Rugi banyak awak. Jadi kaum muslimin, pastikan awak iduik ko untuak berubudiah. Cari pitih tu sambia tu nyo. Cari pangkek tu sambia. Ndak ado kan nan ka abadi tu. Sabanyak-banyak pitih urang, ujuangnyo mati. Adiak andai ko urang banyak pitih ko. Mati. Adiak tu kakak andai tu nan punyo hotel Rocky tu. Lah maningga andai. Adiak andai kan. Adiak tu kan kudian kalua pado andai tu. Ah, baru dulu lah mati. Banyak pitih tu. Banyak pitih pado awak tu mah. Hotel je ado punyo eh. Kan banyak pitih tu. Jakaik aja tiok tahun kanai urang sagalo mangko sadolah eh. Ah, mati. Apo dibawa eh? Kain je tu, je tigo lapi dibawa eh. Dikiro kekayaan ndak tujuan. Banyak urang nan lupo ka Allah dek mancari dunia ko. Banyak urang lupo ka Allah dek rumah mewah. Banyak urang lupo ka Allah gara-gara istri cantik. Banyak urang lupo ka Allah dek gara-gara neka-neko dunia. Ah, di awak nan lai mangaji, dunia ko awak paguno untuak mangana Allah. Tu caro eh. Makin diagiah dek awak, awak dek Allah dunia, makin sanang, makin kayo, atau sabaliknyo makin miskin, atau makin bansaik, makin takana dek awak Allah Subhanahu. Ha, tu caro eh. Kok diagiah dek Tuhan awak sakik ni tak? Iyo dah jo sakik tu dikana Allah. Congko Nabi Ayub, tambah sakik, tambah dakek diri ka Allah. Kok diagiah dek Allah kekayaan model ni maraya ko misalnyo. Ha, lai gak kayo awak kini mungku. Cana ka bali jawi gak tigo ikua ka dikorbanan. Ah, jo kayo tu awak kana Allah. Kiro eh bansaik tibo tahun kini ko. Ayo dah, jo bansaik tu lo Allah dikana. Bisakah begitu? Yo pasti bisa lah. Urang kayo pagunokan kekayaan untuak mangana Allah, urang miskin pagunokan kemiskinan untuak mangana Allah, urang sakik jo sakik itu Allah dikana. Urang sakik ndak lah mangana Allah, lah duo ugi. Di bagi kito nan diagiah dek Allah Subhanahu Wa Taala, neka-neko sagalo macam ko, ayo dah, nan diberikan Allah tu lah nan kito pagunokan mangana Allah. Ndak buliah sulandak padi, ndak belah, sulandak bilah, ndak babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah karandak ati, karandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Kalau lah dikadarkan Allah, samanjak dahulu, a nan ka tasuo dek awak, kok tibo dek awak sasuatu di ateh dunia ko ni, ndak ado awak mupek kiro. Baa nak mupek awak, sabab awak lah tahu itu kadar yang diberikan oleh Allah. Nan tibo dek awak tu lah ditakdirkan oleh Allah. Kiro tibo itu dek awak, nan mangadarkan Allah, nan mahinggok-mahinggoan Allah, nan manibuang ka awak Allah, nan manjadikan awak Allah lo. Apo awak iboan? Bingik awak ka urang kayo. Awak bingikan. Apo awak bingikan? Eh, koti lah ni. Oh, dek, anu, kau mau magiah tadi. Oh, itu saok, ya. Kan tu lo caro dek ni, itu je tutuik. Eh, kau ditinggal tu minggu katibo. Bila minggu katibo, mangaji ka mai, ah, tu, tu. Nah, ya. Jadi, apo itu persoalannya? Persoalan awak tadi yaitunyo istiqamah. Sasampik-sampik balai anak gajo dilaluan juo. Sasusah-susah iduik awak, sapayah-payah awak, sabansaik-bansaik awak, samiskin-miskin awak, sasakik-sakik awak, limo kali sahari. Ah, tu istiqamah tu. Ndak buliah diago-ago tu lo, ndak bisa doh tongko. Ko badan lah sakik, awak lah sagalo macam, ndak bisa. Ndak ado carito ndak bisa. Kewajiban. Ndak talok tagak, yo udah, nggak apa-apa, duduak. Ndak talok tagak sumbayang doh tongko, duduak. Ndak talok duduak, ba? Tidua. Ndak talok tidua. Tagak liak. Malah bisa tongko, ah, duduak. Ndak talok duduak, tidua, ndak talok tidua, mairiang. Ndak talok mairiang dengan isyarat mato je, ndak jo talok, ah, baru innalillahi wa inna ilaihi, ah, tu. Ingin-ingin dek. Di baa ngku ndak bisa diago-ago ndak. Kalau nak sumbayang harga mati lima kali sehari semalam. Sakik jo sanang, sampik baa sagalo macam, tetap. Ah, nah, apo hasilnyo ko? Hasilnyo, "Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu." Mako datang ateh mereka tu malaikat, dan kato malaikat, "Jangan takut, jangan rusuah, jangan ragu, wa absyiruhunna bil jannah," dan mengabarkan malaikat ka mereka itu, bagi mereka itu surga, allati kuntum tu'adun, surga itu telah dijanjikan oleh Allah untuk orang-orang yang istiqamah dengan la ilaha. Ha, setelah itu, ibu-ibu, kaum muslimin, jamaah di mana saja berada. Nah, setelah itu persoalannyo apo lai ko? Urang istiqamah tu urang nan manjago dirinya daripado berlumur atau ternoda dosa. Wak jago diri wak. Kalau wak ibu-ibu ko nan paliang banyak manyababkan badoso tu ngku, muncuang. Muncuang tu dek kano hati bakaruak, ati kusuik, ati kasek, ati busuak, ado juo nyabuik tadanga di mano. Ah, kalua di muncuang e. Bibia ijau takulai tu malatuih. Baa kok malatuih bibia ijau takulai, dek ati e masalah. Ati e tu busuak. Mancaliak urang mangaji ko paneh na ati e nyo ko. Ndak muah baanti-anti, lah bapuluah tahun mangaji jo ungku tu kecek. Lah bapuluah tahun mangaji, lah 17 tahun. SK je lah kali tigo sanawiyah ni, pesantren tu. Awak lo lahia SK tu lah ngaji juo lo. Eh, lah bapuluah tahun awak ngaji mano mah. Ah, dulu wilih e. Ado nan sakik ati, ado nan kecek ndak bosan-bosan, sagalo macam, ado nan lah mati gai. Ado nan baganyi gai mangaji. Baganyi. Lah bapuluah tahun ngaji tu baganyi lah, mangalah namo. Ah, pi di awak ndak baa tu tongko. Kenapa? Awak tahu, indak dunsanak yang bahormati, yang namonyo hiduik dunia ko ado pasang suruik. Ado sagalo macam. Ah, kini lah setelah kito istiqamah, kito jago diri jan sampai ternoda. Ah, mau urang laki padusi ko kadang-kadang iyo murah je tagunjiang e dah, Pak. Kalau dumah je wak jak pagi sampai sanjo, ado lo wak bagunjiang kato tu. Dumah je wak jak pagi sampai sanjo. Jo suami wak ndak bisa wak bagunjiang. Onyo cari usaho lo, eh. Ah, oh, je, ah, yo, dia doa tu. Ah, lain dak doa tu, eh. Jadi, mambaleh diri daripado doso. Doso sirik, doso fasik, dan dosa munafik. Nah, sagalo doso tu ado dek wak ko, ada. Nah, jangan ditambah. Nyo doso nan agak payah, doso jo urang ko nyo ni ta. Kalau doso jo Allah, Allah pangampun. Innallaha ghafurur. Tapi kalau doso jo urang, ayo adek diisi limbago dituang. Paralu minta maaf, minta maaf. Ah, ko mahuni. Agiah awak maaf, sagalo kiloh jo kilapai. Mungkin bisa, nan indak bakasapoan salamo ko, nan indak liek maliek salamo ko, nan indak tegur menegur salamo ko, nan indak ado bayutang salamo ko. Ah, kini awak tingga kini di penghujung hidup. Awak lah 50 tahun di ateh je sadoalahnyo ko. Lah di ateh 50 je ko nyo. Oni lah bara umua ni, 35. 25. Ni, ka jadi nak daro lah, panganai sakali ni kati. Alah 40 umua ni. 25 tambah dua. Alah 50 umua ni. 46. Ah, ka iyolah di ateh 40 je umua awak tu. Ah, lah di ateh 40 ko umua, awak ka berpulang ka rahmatullah lai. Awak akan mati lai ko tunggu, iya. Maningga tu iyo. Ka dalam kubua tu lai iya. Kalau ka dalam kubua wak lai, apo yang wak baok kiro di Maraya? Ladang jaguang wak tu baa ngku. Iyo, Raya, ladang jaguang tu ka mandapek ni aniang ni. 16 ton panai jaguang ko. Ah. Kacai banta ni. Oh, iyo, ya. Ah, kiro e di ateh dunia singiniang wakatu awak tingga lai. Ado tingga 25 tahun lai kah? Ado tingga 40, 20, 10 tahun lai kah? Kiro awak berpulang ka rahmatullah, yang wak usahoan di ateh dunia ko tingga tu lah. Wak usahoan buek umah ancak-ancak tingga. Wak usahoan bali oto maha-maha tingga. Wak usahoan cari pangkek tinggi-tinggi tingga. Ndak ado ciek lai pai jo awak. Anak anduang sakatitiran kasudahannyo, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian indak ado. Ndak ado dikiro dapek nan ka dibawo ka akhirat tu, Tuanku. Tingga sarolahnyo, iya. Ndak ado bawo tu, ndak. Umah, ndak. Ladang sawit, indak. Jawi nan sakik tu gai, indak. Dapek jawi sakik. Panyakik Muslim Kasim dapek deh, MK. Ado juo nan dapek babugia-bugia muncuang tu dak? Ha, cik urang iyo lah banyak bagia bawan tu nah. Oh, dek jawi awak ndak ado tu, ndak ado sakik deh. Ko ado, Ngku. Ah, baa. Di kampuang awak ko ado dapek. Dapek panyakik MK tu deh. Muslim Kasim dapek panyakik deh. Dia basuntik capek. Disuntik lai cakak. Alhamdulillah, alah ado, berarti lah ado antisipasi. Ah, tu. Jadi, kini mulai wak kana lai. Nan ka wak bawo pulang tu wak kana. Mungkin ado sumbayang ka sangenek. Mungkin ado rasaki bakurban lah. Fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Mako sumbayanglah engkau dan berkurbanlah, kato Allah. Ciek somah gai. Awak bakorban ko, Tuanku, bilo lah kayo, bilo awak ka kayo. Bakorban ko bilo lai taniai, ah, sampai tu je tu. Tapi kalau ado antahlah korban ni, antahlah Tuanku, jo ako. Ah, kalau jo ako, maksudnyo, tak mungkin doh, Tuanku, jo awak ka bakorban. Bali TV ado pitih, bali Honda kan. Pi untuak korban ndak ado doh. Awak kan lapeh baban tu ko. Nak gadih awak je tujuah. Awak ka bakorban. Nan tok lah ka bakorban tu ado rasaki tu. Nan tok bakorban sakali satahun ayo haji. Ko bisuak ko kiro-kiro 11 ari lai ko nyo ko. Atau 12 ari lai. Mamotong kurban. Di tampek awak masiang-masiang, di masajik, di musala, di rumah, di mana saja. Kana tu, Ngku, ah, tu ka dibawa ka akhirat. Ado pitih pai umrah awak, dibawa ka akhirat. Pai haji awak, ka dibawa ka akhirat. Basadakah awak, ka dibawa ka akhirat. Bali umah, ka tingga. Oleh sebab karena itu, kalau lai takana di dunsanak, iduik ka batuka jo mati, lai takana di awak, dunia ka batuka jo akhirat, insya Allah. Tapi kok iko nan indak dikanan Tuhan ka awak? Ndak ado dikanan dek Tuhan ka ati dah. Nyo lai urang, bantuak urang, pas bana bantuak urang, bantuak epaik. Ndak ado takana di nak mangaji, ndak takana nak sumbayang duha, ndak takana nak batahajud, ndak takana nak baumrah, pitih lai banyak. Dek urang ni, pailah haji lai ni, umrah lah lai ni, pitih lah no. Antahlah, lun ado je pangana awak lai doh. Awak ka bagalek ge di ungku bisuak ko moh, ha. Kalau mulai maundang awak kini ko. Ai tibo di ana lah. Lai baniaik umrah. Alah, apo masalah ni? Pitih. Ah, pitih 25 juta lah tibo awak di Makkah ni. Ah. Ya. Walaupun baban wak longko, wak sudah bagalek lo je. Ah, balek lah. Ndak lo tambek dek bagalek tu umrah tu. Ah, setelah itu, bilo kito indak saling menghormati, lai takana nan ka dibawa ka akhirat, takana iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat, takana itu dek awak. Ah, insya Allah. Mulai awak lai manyisiah pitih awak. Kok dibali ameh ado niaik awak. Bali ameh ka duo ameh saminggu, duo ameh saminggu, tigo ameh saminggu. Ndak usah 10 ameh, duo ameh je saminggu ka cayo adi je teh mah. Bani bareh. Saminggu dah dapek sameh. Lamah nah ni raya. Sameh saminggu dah dapek. Parabuik sagadang tu. Konsen parabuik lumari dibuek dek ayah anak. Ciek lamari je lah dapek ameh duo dek tu. Ayolah, ndak ka dapek saminggu ko sabulan bagai. Pokoknyo ado kaceo. Tapi kaceo tu pakai niaik. Kaceo wak, kok ameh, kok pitih, ado niaik untuak a kaceo ko. untuak mancaliak atau baribadah di tanah suci. Ado namo itu. Tapi kalau ndak ado je doh, Tuangku, ah, ko bahaya. Kosong. Kadang tu banyak peti ko ni bali ameh, bali ameh je, kana namo ko. Antah Tuangku kok sakik ge wak sudah ko, ah, nan ka diambiak. Ayo sakik tu sudah. Sabab niat ni tu itu. Pai ka pasa, tibo di kadai Jopen, dibali ameh, ameh mak, mak si Pen, gak duo ameh. Tibo rumah ditanyo dek urang, lah bali ameh lo niang liak niang. Alah, bara ameh tadi, duo satu. Oh lah turun tu, patang duo duo. Iyo, kana dek niang ko. Itulah, sudah ko, kok babaai wak, kok damam, kok sakik, ya, nan ka diambiak. Ah, iyo nyo lah tadi. Untuak sakik. Ah, iyo ndak lamo dah tu sakik. Ayo jua ameh tu liak, jua ameh liak. Iyo juo kecek kau nyo, sakik. Ah, jua ameh. Itu 25 juta tu, Ngku, pegangan tangan awak, kalau pai bagai. Ah, ndak ado pegang-pegang tangan gitu ni. Nyo kalau awak 25 juta tu, kalau ditahan awak ndak balanjo, nan awak lah dikiro makan tigo kali sahari. Lalu di hotel, sanang ni, kumpul-kumpul lah, berarti ni, lapor ka ambo sudah, kurang di ambo tambah agak 5 ribu. 5 ribu, kalau 5 juta, Ngku tambah, pai. Oh, lah banyak cerita, eh. Ah, ya, dan sampai itu nya. Awak pai umrah nanti bulan Maret. Bulan Maret, tanggal 7 Maret kito barangkek umrah. Yo, yo, awak mauluik sakali ni, badiki sarapal anam. Iyo. Kalau ni dah. Ini tak, kumpul pitih tu tak. Alun cukuik dah, nak cukuik tu ka tibo bagai. Ha. Iyo, sabulan ka poso ni. Ha, bagi nan baniaik lah, niaik lah. Ungku ka pai umrah mah, awak pai samo ungku nyo, eh. Itulah caro, eh. Ungku 25, 30 ah. Tapi ndak bisa masti ni urang, ungku ko manuruik dolar ni, an. Kadang disabuik 25 ni, tadi dolar lah, nah, iyalah 30 lah. Minimal pitih wak abih 30 juta. Lah, liak. Jadi, tu kaji ko tadi di awal istiqamah, eh. Tetap. Kok baa-baa, eh, nan tasuo dek teh dunia ko, tangko sakik jo sanang, hino jo mulie, awak tetap istiqamah. Istiqamah tu arti tagok dan kuat. Apo yang awak tagok tangko? Awak tagokkan, yaitunyo amaliah awak tu ndak batuka. Sumbayang bausali, subuah pakai kunuik, sudah sumbayang badoa. Tu amaliah awak satari tu. Bakunuik awak. Eh? Kalau ndak pakai kunuik, awak tingga mangko cukuian jo sujuik sahwi. Subhanaka la yanamu wa la yasahu. Kalau ndak bakunuik bana je, berarti awak urang e ndak urang Satariah, awak urang Muhammadiyah namo e tu. Yo ndak lo pakai kunuik doh. Ndak lo bausali, ndak lo pakai kunuik. Ndak lo pakai zikir sudah sumbayang. Tek urang Muhammadiyah, tek. Ndak, pakai kunuik. Abak tek urang Muhammadiyah. Amak, ndak ado urang Muhammadiyah cak lah tu doh. Berarti pakai kunuik tek. Kali apa nyo mah? Kunuik tu cetek apo? Doa, "Allahummahdina fiman hadaita." Ya Allah, tunjuki kami sebagaimana yang Kau telah menunjuki orang dulu. Oh, kalau imam ndak pakai kunuik, ndak lo pakai kunuik awak doh. Tunggu imam. Kalau imam ndak pakai kunuik, jan pakai kunuik lo, tek, tingga, tek. Imam ruku, Allahu Akbar, sujuik imam tu, tek, Allahumma la ilaha. Ditakok ado malaikat, "Dek a kau ko pi imam?" Urang lah sujuik ko tagak e lai. Kalau awak jadi makmum, baa imam e, kalau imam pakai kunuik, kunuik awak. Kalau imam ndak pakai kunuik, yo ndak pakai kunuik lah awak doh, tek. Jan tek tingga je, kalau bakunuik, tek tingga je tagak. Malaikat lalu mancaliak, ado agai. Kau manampuang je surang je kan. Tapi bisuak kecek ka imam tu lai. "Mam, bisuak pakai kunuik lai, Mam. Kami bakunuik iko sarolah e." Nyolong tu ado tahu maksudnyo ndak bakunuik paja ko doh. Kalau nyo tiang di imam, eh. Musajik Tanah Baru lai, eh, di daerah apo, eh. Musajik gadang? Ndak je tu doh. Lah, ulang baliak. Jadi, dunsanak di mano sajo barado, pastikan awak istiqamah. Pastikan awak tagok. Pastikan awak kuaik dengan amaliah nan lah ditinggakan guru awak tu. Kalau ado amaliah ditinggakan dek ulama-ulama setempat di kampuang ko. Jan diubah-ubah dek awak tu. Luka santiang ge awak pado inyo lai. Ah, dengan mengamalkan itu, ati awak tanang, dado awak lapang. Kekayaan ndak bisa mananangkan ati awak doh. Banyak urang nan kayo ndak tanang ati doh. Pangkek tinggi ndak bisa mananangkan ati doh. Apa yang bisa mananangkan hati manusia? Yang bisa mananangkan hati manusia, bilo manusia tu istiqamah berzikir kepada Allah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingeklah, dengan berzikir, dengan manyabuik namo Allah, dengan kalimah la ilaha illallah, hati akan tanang. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingeklah, dengan mangana Allah, dengan manyabuik Allah, hati akan sanang. Sanang. Tu mako urang dulu tu lamo-lamo sumbayang. Fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sabab sanang. La ilaha illallah. Awak ndak pulo cameh maleh. Lamo ku lah, la ilaha illallah, la ilaha, lamo tagak leh. Lari leh. Assalamualaikum, assalamualaikum, lari je leh. Ndak etis, ndak bagus. Nah, di sagalo jamaah yang hadir, kito pastikan kito istiqamah dengan amal nan tinggalkan guru awak, dan kito paliharo amal saleh awak, dan wak siapkan nan ka dibawo ka akhirat. Jan wak tingga-tinggaan amal awak. Sabab mati ko kadang-kadang ndak dapek na ronde. Ko tadi mudo nampak nan baru tiku urang tu Sailun lah maningga. Ke mudo, ke uni ko, umua 45, 50-an. Wah, minantu awak maningga den. Bilo? Balantak, kecelakaan Simpang Limo. Tadi? Ndak lah saminggu. Balantak, minantu kontan ko? Alah, ilah. Urang anak ditingga deh. Iyo, di Simpang Limo ko balantak. Minantu kontan ni. Bara anak tingga deh? Sapasang. Baduo anak 5 leh. Tahun jo 3,5. Berarti mudo lo baru tu mah. Umua 5 tahun anak baru kan yo mudo urang tu. 32. Pasa baru. Maningga lo? Ah, ilallah. Padusi. Ah, itulah malang namo. Maningga sagalo macam. Tu model kini. Sakik indak apo tido. Nan balantak jo oto jo Honda. Kadang sakik mandadak. Baa mangaja nan ka dibao, mati tu mode ya. Baa mangaja ne. Lah tibo je oto. Ah, barangkek kene je. Ah, orok-orok cabiak lo tapakai. Ah, awak tibo di akhirat. Ndak ado bekal tabok ciek lai doh. Nah, bagi kito, sabalun tibo nan mampunyo datang manjapuik, nan mananam lun tibo mambubuik, ayo, kito siapkan amal saleh, kito siapkan sadakah. Sadakah tu nan sangaik manolong nanti di akhirat. Batu kado urang maningga, Al-Quran dinyatokan, nyo minta iduik liak nyo ka basadakah. Ya Allah, iduik an ambo liak, ya Allah, ambo fa asaddaqa, ambo ka basadakah lah, ya Allah. Kiro sadakah ko sangaik manolong. Tu mangko awak mambuek mansadakahan induak nan bapulang ka rahmatullah, mansadakahan suami, mansadakahkan anak. Ko ngku, ko pakiah, ambo basadakah untuak ayah ambo nan lah bapulang ka rahmatullah, untuak induak ambo nan lah bapulang ka rahmatullah, untuak suami ambo. Nita suami nita baurang maningga. Cieknyo. Wakatu nita mangaji jo ambo tu lah maningga jo tu. Oh, ndak ado basambo lah, lamo nita tu, eh. 17 tahun, yo, salamo ngaji siko mah. Sudah baru maningga, Joni tu ngaji dah. Ah, iya. Kecek ni Mar, kecek Bu Mar, bawa lah mangaji. Nyo suami sudah maningga, eh. Anak maningga lah. Maningga sakali duo. Dibawa dek Bu Mar ngaji. Bawa lah mangaji dek tanang pangana tato je. Iyo tu. Sampai kini, eh. Ah, tu kan. Nah, nampak dek awak sakaliliang awak urang maningga, nan ado sakik, agak balantak je nye. Cegak-cegak je payie nye. Ah, tibo malaikat mauik, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, awak lai. Awak kadang-kadang ndak maambiak pelajaran. Lah takah tu bunyi urang maningga, sabalik awak lengah-lengah jo. Ndak jo ka surau, ndak jo mangaji, ndak jo basadakah. Ah, tibo giliran awak, ah, kalantiang-pantiang. Ya, malalo-lalo hangok. Ah, kini giliran awak alun tibo ni lah. Manga kini ko, di kinilah kito manyiapkan untuak ka dibawo mati tu. Kalau indak lo disiapkan kini lo, manyasa bana nanti. Apo ka dayo awak lah tibo dalam kubua, ka manga awak lai? A nan ka dibuek lai? Lah tibo dalam kubua, teh Pak Imam. Oh, teh Pak Imam, imbau ambo ndak kamu, imbau pai kin dak. Tongko, tongko, neger lu samareh mau mailah, ndak bisa tu. Mareh panggak-panggak ni kawan. Iyo ko teh Pak Imam imbau ambo ka dalam kubua, ambo ndak amuah pai doh. Mandoa tu lah jaleh kami doa basasamo tu nyo tu. Jaleh awak mandoa nyo, ko teh Pak Imam lah dulu, cek Umar. Batali ge awak, takziah ge awak engken. Alah, iyo tu beko doa tu singin jawabnyo. Didoaan, biso tawa, tajam, pumpun, angek, dingin, lapang dalam kubua. Nanti beko sampik lo liak. Mamakiak lo teh Pak Imam liak. Cek awak badan ngenek yang ko, cek. Walaupun ngenek nah. Alah, di kaji tadi tu. Mudah-mudahan kito siap dan ado bekal nan ka dibawo ka akhirat. Jan manga barangkek kosong awak. Rugi awak aneh-aneh. Dunia, ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Dunia tempat kita beramal dan akhirat tampek manarimo baleh. Kalau elok sagalo amal awak, wak tarimo nanti di akhirat nan elok. Pi bilo buruak amal awak, wak tarimo lo nanti sagalo nan buruak. Pareso-pareso lah nita, aneh-aneh uni-uni. Amal awak salamo ko buruak atau elok, kalau banyak nan buruak, nan buruak tu lah ka tarimo nanti. Pi bilo banyak nan elok, mako nan elok lo kito tarimo nanti. Tingga tasarah dek awak gini je lai. Alhamdulillah, barakaik kito lai mangaji, lai didanga juo, sagalo nan maksiat lah kito campakan, sagalo doso lah kito tinggaan. Insya Allah, tunggu. Kenapa? Karena kita menyadari bahwa hidup dunia tidak lama. Di dunia ko singijau nan ka ditampuah tu sangat panjang. Dalam kubua tu antah bara ribu tahun wak nanti. Sudah tu di yaumil mahsyar, sudah tu batimbang, sudah tu batimbang, sudah tu manitih siratal mustaqim. Siratal mustaqim tu 500 tahun mandaki, 500 tahun mandata, 500 tahun manurun. Model ko je betane. 500 tahun naiak awak, 500 tahun lo mandata, 500 tahun manurun. Tu lamo nitisan siratal mustaqim tu di urang manitih. Bagi yang lai dakek jo Allah, bagaikan kilek yang manyambar. Psh, lah, bolos surugo. Anak mana tadi, 500 tahun wak talok aja tuah. Bolam, bolam narako tu bapanggang dulu gak 5000 tahun, talok ni tak, ni tu. Ni maya, sia namo ni ko? Iyo, ni dah. Talok ni maya, ni dah bapanggang. Indak ko. Ampun ko, je. Apalagi narako ini. Lai pernah ni masuak tungku? Cubo-cubolah panggang kaki tu ka sabalah lu. Bagasoi kaki sudah panggang. Takalenjek dek baru, eh. Lai tahu awaknyo tungku. Jadi, untuak itu, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, sabalun iduik dunsanak, marilah kito siapkan. Kito lalu selalu istiqamah, kito siapkan amal saleh, kito siapkan yaitunyo barupo sadakah, barupo semua yang ka bisa kito bawa ka akhirat. Lun tantu awak nanti ka disadakahan dek anak awak lai. Lun tantu sagalo arato awak ka diwakafan dek anak awak lai. Ka dihajian dek awak dek anak awak lai, ka diumrah dek awak dek anak awak, lun tantu dek dah. Amak ambo lah maningga, bialah ambo umrahan anak ambo, alun tantu dek tu lah. Anak ambo lah maningga, bialah ambo ka Makahan, alun tantu lai. Anak amak ambo lah maningga, bialah ambo korban, alun tantu tu lai tu. Tantu kan ini ya. Kalau awak kini masih tinggi minek awak-awak, masadakahan induak awak, masadakahan ayah awak, mantaliakan ayah jo induak awak. Assalamualaikum warahmatullahi. Kedua mama, laki-laki. Kalau kini, tapi kalau tibo di anak cucu awak nanti, lun tantu nyo ka mandoaan awak itu. Awak kini maningga induak awak, awak doaan. Ado manujuah hari, ado manujuah kali tujuah, ado ma-40, ado maratuih. Awak kini, pi bilo awak maningga nanti, alun tantu anak awak ka ma-40-an awak itu. Kalau awak, yo, maningga amak awak, awak doaan kini, kan. Tu zaman awak kini mah. Tibo di zaman awak nanti, lun tantu anak awak tu amuah mawakafan awak lai. Lun tantu anak awak tu amuah mantahlil derajatkan awak lai. Pitih ka dagiang kungku je. Awak pandai nyabuik surang, bisa lo mandoa surang je mah. Nah, ini permasalahannya dunsanak. Ni kadang-kadang awak ndak tahu doh, kecek awak, awak nanti lah mati ndak baa-baa je. Ah, anak anduang sakatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kudian indak ado baguno. Nah, yang terakhir, lah jam 5 lewat saparampek, kito pastikan sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, kito pulangkan diri awak kapado asa. Asa awak dahulu indak ado. Sia nan ado dahulu? Allah. Kini lah ado, awak lah ado, langik lah ado, bumi, sia nan sabana ado? Allah juo. Jadi, dari indak ado, kambali wak ka indak ado baliak. Jan ka Allah pulang, jadi Allah beko. Kambali liak ka asa. Asa awak indak ado, ya. Pulangan ka indak ado liak. Baa caro pulangan engko? Ah, kaji ayam karajo tu manangkasa. Ayam sabitah tu buah nan aluih. Ujuik am sabana.